Nisoenggipa sakantikon North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. March 31 tarikni gisepo SSA skulo skigiparang dormahako man·gen ine Rymbui agana. Jawaharlal Nehru Complex-ko ia bilsini November jao matchotatna miksongenga ine Sports Minister Banteidor Lyngdoh agana. Meghalaya State Skills Development Society Shillongo MSSDS hat bazarko a·bachengata. Jowai Unit-ni KSU jabol galanirangna suk ong·gijaniko paraka. Meghalayao BJP-ni Scheme Monitoring Committee-ko songa. Jaintia Hills-o elaka damgnini dololrangko seokna election-ko ong·ata. Undergraduate-na UGC-ni niam gita Common University Entrance Test porikka ra·ani chatro chatrirangna nangchakani ong·gen ine Rymbui agana. Anga Rugan Sharmarak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Meghalaya a·dokni SSA skulni skigiparang an·tangtangni man·na nanggipa dormaharangko man·jaenganina kam tangtangko dontonge sorkarini kosako jegalaniko dakengon March 24 tariko Meghalaya a·dokni Education Minister Lahkmen Rymbui sorkari SSA skigiparangna dormahako ta·rake on·na gita kamrangko ka·enga aro March 31 tarikna skang skigiparangna uamangni dormaharangko on·gen ine uiataha. Regarding the salary of the teachers, they have met me. I have told them that we will release before the 31st of March, I mean, after the session. Shillong songjinmani Polo-o rikenggipa Jawaharlal Nehru Complex-ko ia bilsini November jao matchotatna miksongenga ine Meghalaya a·dokni Sports and Youth Affairs Minister Banteidor Lyngdoh parakataha. Mongolbar salo ua kamrangko nina re·angani ja·man kobor ra·timgiparangna talataniko on·angengon, Jawaharlal Nehru Complex-ko ia 2022 bilsini November jao matchotatna nisanko donahani gimin ua an·tangan kamrangko nina re·angaha ine Lyngdoh parakataha. Ia complex-ko rikna chamgimin korosara gong crore 34 ong·a ineba ua aganaha. Ia Jawaharlal Nehru Complex-ko rikna gita re·anggipa bilsini December jaon a·dokni Chief Minister Conrad K Sangmani mikkango pangchakaniko songe on·angahachim. Shillong songjinmani Jawaharlal Nehru Stadium-ko ru·uta bilsirangna maming taridapani gri galchipani ja·man, da·o bilsi 30-ni ja·mansa taridapengahachim. Indake ong·engon ia Jawaharlal Nehru Stadium-o dal·dalgipa kal·susaanirangko sokachakna man·na gita ia kamko ta·raken matchotatna sorkari jotton ka·enga ine Sports Minister parakataha. We came today just to ensure how to complete within a timeline we have set to complete within this year. That's why we came to inspect today, along with the chief engineer of the sports and some members from the MSOA. Shillongni State Central Library noko MSSDS hat bazarko Mongolbar salo Meghalaya State Skills Development Society a·bachengataha. Ia tom·anio Meghalayani Chief Secretary Srimati RV Suchiang mongsonggipa sokgipa ong·e bak ra·angpaaha. Narendra Modini agana gita manderangni changa sapaniko tang·dororoaniko an·chingni a·song nangenga. An·tangtangan an·tangtangni nanganirangna cholko bikote janggi tangani ramako niame dakna changgiparang ong·ode, sakgipinrango pangchakaigija an·tangtangni janggi tangani gadangrangko ra·dona dakchakbeani ong·gen ine Suchiang aganaha. Ia MSSDS-ni hat bazarko a·bachengataniara an·chingna namen dakchakbeani ong·gnok ine uamangkoba Suchiang mitel mitchuangaha. Iako a·bachengatanichi badingchiwale cha·giparangna dakchakbeani ong·gen aro uamangko didiani gita ong·gen. Meghalaya a·dok sorkari ia indakgiparangna dakchakna nisengenga aro bang·a cholrangko on·e dakchakenga. A·dokni chadamberangko uamangni changa sapanirangko namdapatna, kam gri dongenggiparangna nanga gita dakchakna, Skills Meghalayako Skills India-ni ning·o pangchake a·bachengataha ineba Suchiang agandapaha. Committed to improving the employability of the youths of Meghalaya. And that's why we've recently launched something called the Skills Meghalaya. Like we have Skills India and we have Skills Meghalaya. It is a scheme which reflects the government of Meghalaya's commitment to empower the youth, give them requisite learning and skills to give them a secure future. Jowai Unit-ni Khasi Students Union jabolrangko Jowai jilao skatang galani gimin suk ong·gijaniko parakaha. Jowai Unit-ni Khasi Students Union jabolrangko Jowai jilao skatang galani gimin suk ong·gijaniko parakataha. Jowaini KSU dol, pilak Jowaio dongenggipa manderang, jilao dongenggipa manderang aro sorkariko apsan nangrime politics-o nangatgija kam ka·china gita jinmako mol·molataha. Kane ki nongshong yaw, te ka ti toh man ka yong waroh lang. I phah leh, ka ti toh man ka luti ko i lai ban i miet step sngi, wa ki nongkyndong leh, ki mada em kam ki hap ki u lai lyngba yong kani ka Jowai, sha kinu kinu ki thaw leh. Te kamte, i na ka liang yong ki issue, i kwah i kawi wa ka sorkar toh em kam toh u thoh ko ki lad luti, Kam ban pynwiar lane u pynkhuid noh ïa kati ka jhep kaba em hi hapoh sor Jowai. Budbar salo Meghalaya a·dokni BJP dol dingtangmancha tom·aniko ong·atangenba ma·mong sorkarini ra·gate on·gipa dingtang dingtang scheme-rangko nirokna gita Central Scheme Monitoring Committee-ko songe donangaha aro ia committee-ko dilna gita BJP MLA AL Hek-ko committee-ni chairman dake songe donangaha. CSMC-ko dilna gita songako man·ani ja·man AL Hek an·tangan damgittam a·jarangna chairman sakgittamko songe on·angskaha aro uamangara Garo Hills-na Turani MDC Bernard Marak, Khasi Hills-na Bernadette Lyngdoh aro MDC Lakhan Biam ong·a. Ia sakgittam dilgiparang da·o an·tangtangni committee-rangko songenba ma·mong sorkarini ra·gate on·gipa scheme-rangko name chu·sokatna gita a·dok sorkarini jako ra·e ka·enggipa biaprango program-rangko ong·atangskagnok. Ma·mong sorkarini ra·gate on·gipa scheme-rangko manderangona sokatna aro ia scheme-rangko nambate chu·sokatna ia committee kamko ka·anggen ine Hek parakataha. So after I have received this appointment, so I immediately already appointed three chairman of the three major district. Have appointed Bernard N Marak, the MDC, and also the BJP State Secretary of Meghalaya, to be a chairman of the Garo Hill District area. And also told him to constitute or nominate his member immediately. Jaintia Hills-ni Elaka Nartiang aro Elaka Sangpungni doloi badilgiparangko seokna gita Budbar salo Jaintia Hills Autonomous District Council-ni gita election-ko ong·atangaha. Jaintia Hills-o ia doloirangara changsa seokako man·ahaode uni janggi tanga gimiknan toromni gita, ainni gita aro songni nokni pilak kamrangko nirokna gita nangahachim. Elaka Sangpungni gitcham doloi bilsi 8 mangna skang siangahani gimin uni biapko ra·rikna gita election-ko ong·ataha aro ia election-o sakgittam candidate-rang susangaha. Sangpung elakani election-ko ong·atanio dam 30 songrangon gimik sak 10,607 manderang pu·one bakko ra·angaha. Apsan daken Elaka Nartiangni gitcham doloiba re·anggipa bilsio siangahani gimin election-ko ong·atna nangaha. Jeon sakbri candidate-rang susae Nartiang elakani ning·o donggipa dam 35 songrangoni gimik sak 7,196 manderang pu·nangskaha. JHADC official-rangni uiatani gitade ia election-ni vote-rangko March 25 tariko chanskagen. University Grants Commission-ni on·gimin niam gita undergraduate-o poraina sienggipa chatro chatrirangna Common University Entrance Test ba porikka ra·na on·enganiara an·chingni chatro chatrirangna nangchakanirang ong·gen ine Education Minister Lahkmen Rymbui Budbar salo aganaha. Degree poraina sienggiparang ia porikkako sechengna nanggenchimode mongsongbate songadamni chatro chatrirangna neng·nikani sokbagen. Ia porikka ra·aniko NCERT-ni on·gimin niam aro ki·taprango pangchakesa ong·ani gimin, uamangni ia namgipa ja·ku de·ani ong·genchimoba an·ching a·dokna dekragipa ong·jawakon ineba minister agandapaha. It is a good decision, but having said that, from what I gathered information, that most of the tests will be based on the NCERT textbook. This will bring a huge disadvantage to the state board, not only of Meghalaya, but other state board of the state, because most of the state board, we are based upon the thing which there in the state. And so this will have some disadvantage if that is happen. Iarangko nigrike dakna aro nambatako seoke chatro chatrirangna on·angna a·dok sorkari niroke kam ka·anggen ineba ua aganaha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela. Na·simang gital gital koborrangko niksona aro knasona sikode www.hapnetwork.in website-ona re·ange kuli nina man·gen. Aro na·simang da·ode Google Play Store aro Apple App Store-oniko Hap News app-ko download ka·e gitalbatgipa koborrangko knaangna aro nina man·gnok. Uni gimin na·simang gital koborrangko man·sona sikode ia app-rangko download ka·e jakkaljokpabo. Na·simangni nianichi aro share ka·anichi Hap News-ko dakchakani ong·skagen. Sakantikon mitela.